Ddeufis a hanner ers gyhoeddi'r cynllun ffermio Cynaliadwy, mae Llywodraeth Cymru wedi datgelu'r achos busnes i gefnogi'r cynllun hwnnw. Achos economaidd cry meddan nhw, sydd yn profi fod y cynllun presennol yn well gwerth am arian na'r cynllun taliad sylfaenol presennol. Ond mae yna awgrym y gwelwn ni ostyngiad mewn niferoedd da byw, oriau gwaith ar y ffarm ac hefyd incwm ffermydd, a mae hynny eisoes wedi creu aniddigrwydd. Mae'r achos busnes yn edrych ar haen sylfaenol y cynllun yn unig ac yn cymryd y bydd pob ffarmwr yn rhan ohono fo. Roedd yr asesiad economaidd gwreiddiol yn dangos gostyngiad o 11% yn nifer y da byw. 5% ydy'r ffigwr newydd. Mae'n bosib y bydd yr effaith ar lafur hefyd yn llai wrth edrych ar yr oriau gwaith fydd ei hangen ar ffermydd. Ond does dim gwaith ymchwil wedi ei wneud ar yr effaith economaidd y tu allan i giat y ffarm. Mae'r Llywodraeth yn tanlinellu y gallai'r sefyllfa fod yn well na hyn ac mae darlun posib sydd yma yn seiliedig ar dystiolaeth o 2019. Felly wrth i'r Llywodraeth werthu buddiannau'r cynllun ffermio Cynaliadwy, ydy ffermwyr wedi perswadio. Roedd Wyn Evans o Geredigion yn flaenllaw yn y protestiadau yn erbyn y cynllun gwreiddiol. Yma ni, mae'n well na beth oedd ar y plat, da ni eisoes, ond mae dal i fod cryn dipyn o waith i wneud ynglyn â cynllun eto. Maen nhw wedi addo i ni cyllideb am y 12 mis nesaf. Ni ddim yn gwybod beth yw cyllideb yn mynd i fod mewn 2 blynedd, 3 blynedd, 4 blynedd lawr y lein. So felly, dim ond am y 12 mis. So, gallai fod tipyn wath na'r modeli maen nhw'n wneud ar hyn o bryd. So, chi bod, diw a wyr, ni ddim yn gwybod, a mae rhaid i nhw addo gyllideb na'n 5 mlynedd. I fi wneud penderfyniad busnes gytre, fi sy'n gwybod faint o arian sy'n mynd i ddod mewn da fi am 5 mlynedd cyn bod fi'n wneud y penderfyniad na. Mae ffydel mowr da fi o ran y sgîm, chi bod, yn ei gyfanrwydd, mae fe, chi bod, diogelwch bwyd. Chi bod, mae sgîm ma ddim yn mynd i diogelu bwyd yn y dyfodol. Pam bych chi'n dweud hynny? Mae fe ddim, achos mae fe, chi bod, maen nhw sy'n tynnu nifer y da byw lawr. Mae chwyddiant o fewn y sector beef yn yr archfarchnadwydd. Mae pris beef wedi codi 25%. Chi bod, o fewn y 6 mis diwetha. Chi bod, os yw polisi mae'n mynd trwyddo, yn y ffurf bresennol, dim ond lan eith pris bwyd, a mae hwnna'n meddwl fydd, chi bod, y person sydd yn brynu yn ffwtalu mwy. Nôl y Fae Caerdydd, dydy hi ddim syndod nad ydy'r gwrth bleidiau yn yr un gorlan ar Llywodraeth. Ni'n gweld fod colled bron dros 76 miliwn o bynnoedd o incwm fusnes fferm yma yng Nghymru yn y sgîm newydd. A sa'i credu mae hwnnw rhywbeth i'w ddathlu fod na mwy o ffermydd bod i'n mynd i fod mas o waith yma yng Nghymru. Bydd llai o da byw, bron 500 llai o da byw yma yng Nghymru achos y sgîm newydd. A i'r weinidog i gweud fod hwn yn peth dda, dwi'n credu mae ddim yn gwybod y teimladau sydd mas yn cefn gwlad Cymru ar hyn o bryd. Y rwystradegau sydd wedi bod ers dath y SFS flaen sawl mlynedd yn ôl. Nawr dyma beth sydd ganddo ni cyn mis Ionawr, dydy hwnnw ddim digon da. Mae yna gymaint o agweddau o'r cynllun i ni'n ei groesawu yn fawr iawn iawn. Mae yn cwrdd ag anghenion amgylcheddol, ond mae hefyd gobeithio yn cefnogi busnesau amaeth yng Nghymru. Ond mae yna le i bryderu os ody'r busnesau yna mynd i gael llai o incwm fel unrhyw fusnes arall, maen nhw'n mynd i boeni. Felly, yn galwad ni yw mae rhaid ariannu'r bwlch yna a mae rhaid i San Steffan ddod i'r adwy i sicrhau bod arian teg yn dod i Gymru i gefnogi'n ffermwyr ni. Ond mae'r gweinidog sy'n gyfrifol am faterion gwledig yn amddiffyn yr achos busnes. There are assumptions within this that you have to make. One of the assumptions is that there is complete take-up. If that isn't the case, then it's not what you see within the modelling.
But it's the best transparent modelling that we can do. But it's not perfect, and it is not real life. So I've seen some people out there have been leaping to conclusions saying, well, this leads to X number of jobs. There's nothing in here that says about job losses. You're talking about job losses there. This report, and I'm quoting it now, says the last economic report mentioned a loss of possibly 11.4%. And it says here, I'm quoting it, the changes we've made to the scheme design have reduced this estimate by 2/3. I'm reading, it's not me saying that, it's you saying that. Indeed, but it's also based on assumptions. I come back to this point. It's modelling. It is not real life. You've mentioned the word modelling several times. Yeah. There is no modelling outside the farm gate, the effect on the rural economy. Why haven't you done that? Because this is specifically looking at what the impact on the primary producers are. SFS is about what we do with farmers and primary producers. The wider work we're doing in food and drink, which is really successful, is saying to those farmers and producers, let's add value into the value chain. Should you have published this modelling before publishing the final version of the SFS? That makes sense, doesn't it? You've done it the wrong way around. No, we've done it exactly the right way around, because the work that we've been doing over the summer to pull this together comprehensively, because there's 2 or 3 elements to what we've published today, that needed to be properly finalised and put in the context of the scheme overall. And all the work we've done all the summer, all of the conversations we've had, have been farmers saying, do you know, I think this is a piece of work that's been properly done together and we can make it work. Ar sail yr hyn da chi wedi weld yn y cynllun busnes, fyddwch chi rwan yn mynd I mewn i'r cynllun? Ar hyn o bryd, fi'n credu ni'n amaethu ni mat Pont y Fynach, heddi, marchnad yr ucheldir, a fi'n credu I bobl yr ucheldir, bydd ddim gormod o ddewis dyn ni oni bai bod ni yn mynd mewn i'r cynllun. A mae hwnna'n grisp o bobl yn cael ei gofodi. O tydi o'n cynllun gorfodol nacdi, gwir Mae ddim yn fodol ydi o? cynllun gorfodol, ond chi bod mae cefnau nifer o ffermwyr lan yn erbyn o wal. A does dim dewis yn nhw oni bai bydd rhaid nhw mewn i'r cynllun. Chi bod, mae cynllun yma yn gostwng swyddi yn cefn Gwlad. Mae'n diwylliant ni yn cael ei effeithio. Chi bod, mae yna lefydd fel hyn lle mae pobl yn gynnyll pob un wsos yn cael ei effeithio. Chi bod, mae cefn Gwlad yn marw ar ei draed, a mae'r polisi yma ddim yn helpu dim o hynny.